Press 3000 mà chụp cờ dây mặt bè của chỉ màu bạc minh tiếng ở đài phát thanh truyền hình ủ báo Bình Phước phát ở sóng VTV Pram mực đài truyền Việt Nam dây mặt bè cho năm na tù khai mì và đại đắc nhau của khởi ấp p grон súc huyết mi ghẹ tiếp cơ mê ủ chất đồ cho năm ao tận bia tama ao đắc nhau mất ẩn lô thèm ẩn mà nên hào amơ phần khom nu lằng kinh quyền bên này đắc nhau đặt là bật tiếng thác xa gật phần ở ya bậc cơ mì ao. Ba chân nằm rột ao đặc liền là ngoài cờ nồng ba lwang ất ất và lô cơ mê sụt huyết cờ nồng này đặc nhau cơ tâm ple khai đặt là lập khai mì cờ nồng wang ân và lô cơ mê sụt huyết ân ba grau làng pe tật puan tu và lô cơ mê sụt huyết mandala nam ao tật lụ ao phật khai mì lẹ đi wang đặc liền bên ân và na lô cơ mê sụt huyết sốt xuất huyết nhưng mà âm tâm hiu phải là anh em là dân gồm dụ đã tôi cần đã nó sai tệ tôi đã tâm ăn tâm lưu tâm khát tâm yang tâm gri tôi ôm này là ghép par cần tâm hợ là sai tệ nhưng mà còn mệt mỏi và tập tiền hợ bây giờ và riêng để con và số chích hè số hút ham hè là phải riêng tôi là tư số rét vẫn phải là tháng tôi âm hiu đâm dị bịch dị bri cái rồi hiu junggung anh em thang anh nhập vào mệt mỏi và dầm và rồi và pan rình và rồi lão grâu mẹ điếu nhoi ẩn pram tù ông bậc khang ngạnh mò chích bơ lô su sục huyết mẹ làng ra nghề gặp riêng đằng đạc ông bờ chất lẹ con mò bên ân bờ hi bờ ăn bay mò để còn cho nên anh cái hiu cái mạch cái ôi anh răng mông đằng anh cắt mông cắt màng đằng hay nhà tầm hồ ta anh tầm từng phi anh cái con lăng quang ôi này con này anh khốt lợ anh ê niệm đằng tầm hiu tầm đầm anh dụ nhà ôi anh dọn dẹp đằng quang đặc liền ẩn tí nào sen grau ra grau bên hội bal ẩn tật 70% nuôi grau cái đồng quang là ra grau mà nông ông rộng grau ra gật man và grossing phần cơ mi skrai sự sục huyết bên bì hi cái đồng bạc bạc khang cơ mi mượn bờ bạc bên đài bờ gum xua bờ nghề tặc sao bờ ra hoài già làng nên bạc bờ phần bí thư bờ che quăng bờ màn cuột kriêng cái đồng ra grau là dân đặt năm bát giật muối nào bệnh sốt rét tầm bon lan cái một phần ở Hà Nội bị cán bộ xã trạm y tế tuyên truyền vận động bon lan phối hợp ban ngành đoàn thể tầm thôn tuyên truyền bon lan về sốt rét sốt xuất huyết tầm bon lan vịnh hò về cắt mung tầm lù tầm tô cái con lăng quang vẫn khuất đông bởi ở Hà tầm xa tuyên truyền để mà phòng dịch bệnh. Sau đến năm 2001 dịch bệnh sốt xuất huyết ổn hôm in ghé. Đặc là ẩn ức ra cầu bên hội bờ ra muộn, dạ ra kênh cà miệng ức bạc cầu, bờ ra phải hành bờ cho nuông, đặt là hành bờ cây chặt cao su, bà hành bờ cái nông lô cao su cái nông măng. Bay mua của sự nộng chích lô cơ mi sụt huyết các động bờ cho nam tới ao đặt là lắp tôm nằm bà bàn bà giật muay ao cà ân bạc tặc sau phần ủy ban phần đài bờ bạc bậc hàng cơ mi sụt sụt huyết y tế hoàng bờ màn cuột riêng hành nghề tật qual xua grab bờ ra pa hoa slang lạ yết âu giang hận lạ riêng còn tạ bên ân chập lang ra riêng tầng tạ bờ mrộng group grab riêng tầng tạ ôm bờ chất ra lạ con mồi tơ lụ ao vàng đặc là bất ân bờ nà lô cơ mi sụt sụt huyết bờ ra sẽ nốc chất bờ kênh cà tộc grầu. Năm văn 2021 anh sâu tuyên truyền số lâu tất hộ gia đình tầm hiu từng nè từng con nè tầm thôn đắc là cho anh ghé lâu mấy chút hết được cặp từng đã ghé nguy hiểm anh lâu phải đã lù đã số uy là chọn tòng họ đã rào uy cha uy còn mạch uy bờ mạch còn moi bờ âm tầm ý họ bờ khai cặp khó ao uy vọ uy áp tiền pi niệm đã xếp niệm khao ăn tầm tu âm tầm đã tầm tầm tội làm là mạch để đã làm bờ khai đã khai cặp mà anh ghé ân đã vong mùng nè mà kèm pam pol dự án sốt rét để anh ân nè sâu bịch mir sâu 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 bri sâu cao mố cao su kèm pam ấy họ đừng bon lan vân tầm đã là đồ kít oi đông cắt để chăm sóc bản thân ân bờ mạch để cặp anh tiếp về là kít oi đông. Công tác phòng chống sốt xuất huyết ở tầm buồn nồng đồ cái nhận thức oi hòm kít oi để đi bịch mùng số bri lục số lục họ bịch mùng cái số còi mù có su họ nô công nhân còi mù họ cần phải kít bọ nhang quần ẩn mà vào mạch cặp cột mạch tầm lù này mà không ẩn đại cho tầm trồm thùng phi tầm trồm yang mà vào mạch cặp hành p e p kêu guông mà guông mà vào mạch. Krami susufik là krami tơ mưa đơm virus dengue bơ lô krami lô walchanam pan lô ức đặt là khai mi đơm khai mi thời tiết mi rằng bữa ăn snook ăn phải mòn theo con lô krami scratch. Từ đầu năm 2021 năm ba bàn ba trận muay ao ẩn bơ tu lô krami susufik pan đang ủ bơ chanam năm ao hội giàng hay khơi năm ao ức bạc snook chỉ một bậc kháng sục rét ân pan chân hầm là bậc bờ chất lại bài mô sục huyết ân hội giàng ô dương ngạn giàng là gất sục huyết ân bạc bậc bạc màn láng tơm chân nằm bơ nàn ân rập bạch bậc kháng sục huyết cả ân cơ mi scratch quay bà nằm ra tới lâu ao cơ mi sục huyết ân hụt năm ao bờ lanh cơ nông bạc bậc kháng cơ mi sục huyết sục rét. Trong cái vấn đề mà dự phòng chống bệnh sốt xuất huyết đắc nhau ẩn ẩn lời với mượn bề bàn đồ cái đồng này ra cầu bên hội bờ ẩn tật bao chật 100% đuôi cầu ra cầu cái đồng phần đài rót ao bờ ra miệng bờ hi bờ bạc bờ khang cái scratch ô bạc rót xin rừng cái scratch sốt xuất huyết lăng tần gật ực bần nâng bạc là bờ lệ chật bờ ngay phần bờ bờ bạc phần đài đặc nhau cái sốt xuất huyết màn bờ khang lành. Trong năm 2021 này thì cái đông nam bà bàn bà giận ngoại tộc ao ẩn rập bạch bờ bờ khang sốt xuất huyết sốt rét quay ô giao ăn rập tộc bờ bạc xua ăn ra cầu gật bạc rót rừng phần sốt xuất huyết ô chai bờ khang ngạnh thayกำลังสักยันเฮือมอันตกเราโออันราเกราโอป้าวัดหันซัวอากรับวังดัดลากรับวังราเกราบริหุยเบลกระดงนำเอาสุสุฟิกกระดงตกเอาหุยยางนำบาบันมัดเส้นอันป้วนยัดไปดูเบลกมีนำบาบันบายัดอันปรำยัดเส้นดูเบลกมีนำบาบันบายัดมวยตะลุเอาอันเส้นดูเบลกมีในละบากเบอร์เกิดมานกระดงบากซัวราเกราเบอร์บากประคังสุสุฟิกเท่กำลังสักยันเฮือมโอราเกรา mà bảo vệ sức khỏe của mình và của cộng đồng. Đặc nhau, lang ti pần ẩn ức và lô kami susuk huyết phần đồn bộ đăng ô phần khít Bình Phước. Ô riang tu và lô kami rich nam, pần nam ao, tân lô ao phật khai mi, lại ti pần đặc nhau của ẩn chân đô và lô kami susuk huyết, bân ẩn anh chuông kami nà. Ao là bạc bờ cượt màn, lang bạc là bờ lệ chất, ô hồ bờ. អករបាច់ប្រខាងកមីសក្រាសុខវិផិនមឹងបើបាកបណដាក់ញ៉ៅបិនអានកមីបតបកមីលតតដាត់ឡាបរ៉ាកូឆាយប្រខាងកមីសក្រាទើមើររសរិងដែលសុខវិ